Ngwatanĩo ya ũlei ĩtongoew'e nĩ mũtongoi wa kyama kya Wiper Patriotic Front, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, katĩ wa atongoi angĩ, kwa vamwe nĩmaasya kana makanengane mũtongoi ũmwe ũla ũkethĩwa ayũkĩlya kĩvevelo kya ũpresident kumya President William Ruto kĩvĩlanĩ. Mayasya kana President tolikĩtwe nĩ wia nũndũ nũminĩte ũmanya kana 2027 akavetwa kĩvĩlanĩ kĩu. Nĩmaendeea kũmũtũla mũtĩ kumana na syĩko sya ũmaamai na mavithũkĩa ta yĩla yĩnatwaiwe kanisanĩ wa All Saints Cathedral Wakatano mũvĩtu. Nĩ imaamai maikũlya ndaĩa ĩnenganwe nyũmbanĩ sya ũthaithi. Maneena ndeto ii yĩla me ndambũkanĩ sya kĩũteti mũthenya wa kelĩ kũũya Western, o tondũ Hosea Kĩmanzi watũelesya. Maineenea kũya Shanda, Mumias East, kaũndĩnĩ ya Kakamega, atongoi aa ma ũlei matongoew'e nĩ mũtongoi wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, na ũla wa DCP, Rigathi Gachagua, nĩmaweta Mũsumbĩ William Ruto tovalũkĩte mũno ũtongoinĩ wake, maiweta kana ngalĩko ĩĩ ya ũlei ĩkaumya mũkiti ũmwe wa ũsumbĩ kũmwilitya Mũsumbĩ William Ruto ũsakũaninĩ mũnene ũkĩte. Niliingia huko nikiwa Gen Z, alafu kina Ichung'wah wanatukana mimi na Ruto. Ruto analia ati miaka 40, miaka 40. Ndiyo, miaka 40 bila kuiba ndururu ya mwananchi wa Kenya kama hawawezi. Na mipango marudufu na wananchi wa Kenya, msitie shaka. Bora tu nyinyi jamii ya Mulembe msipatie Ruto hata 10%. Ndio anakimbia kila wakati, akisikia anatoka ng'ambo, anakwenda Kakamega. Anadhani unaweza kugawanya Waluhya. Mimi bado nasimama na wananchi na tutasimama na kikundi hiki ambacho hakiogopi. Mpaka sasa hii ni wakati wa Kenya kujikomboa. Mko tayari kukomboa nchi yenu? O wĩ o vo, mũtongoi wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, ayumanĩa syĩko sya kũtũmĩa mbũlĩli kũvithũkĩa ene nthĩ, na mũno ĩvindanĩ ĩla ngalĩko ya ũlei ĩnasoma mbanjeti yoo. Jana peke yake ameamrisha tena kanisa la ACK, headquarters ya Anglican Church Nairobi na Kenya nzima, inaitwa All Saints Cathedral. Wanaharakati, civil society tisa, Amnesty International, Kenya Human Rights Commission wamepigwa na tear gas na magoon ambao hawataki, watu walikuwa wanataka wasikilize ile budget ambayo sisi kama alternative, United Alternative Government tulizindua. Na hiyo bajeti yetu kwanza inasema tutaondolea mbali kitu inaitwa SHA, SHI, SHO, SHU. Mũtongoi wa DCP Rigathi Gachagua aimũweta Mũsumbĩ William Ruto ta wĩthĩĩtwe aikenga ene nthĩ ma ĩlembeta ĩĩ ya ũthũĩlonĩ wa sua kwĩsĩla wĩw'ano wa ũvũngũ ũkonia maendeeo ma ĩlembeta ĩĩ. Watu ya Western Kenya, I want to talk to you as your cousin. This is the greatest conmanship and deception since independence against the people of Western Kenya by William Ruto, Musalia Mudavadi, and Moses Wetangula. The only clauses of the agreement has been honored ni kupatia Musalia kazi. Mũtongoi wa kyama kya DAP Eugene Wamalwa na George Natembeya maikũlya ĩlembeta ĩĩ ya ũthũĩlonĩ wa sua kũũngama na mũũngamo ũmwe na kũkwata mbau ngalĩko ĩĩ ya ũlei, maikũlya ene nthĩ ma ĩlembeta ĩĩ kũlea kũvalaana. Jamaa nasikia hakulala, amemeza Brufen usiku mzima. Hakuna kugawa kura, tumekuwa tunapiga kura, tumepigia Raila, tumepigia Kibaki pamoja. Kama kuna wakati ambao unahitaji sisi tena kupiga kura pamoja, ni sasa. Ngĩrivoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, Hosea Kĩmanzi.